Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah nak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i them kho tu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram zalonnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buainak a. Hello. Sicun kan caan kan thawk hna lai. Pathian nih damnak a kan pek i tu bantukin Chinlung media ah kan ram kan dohthlennak kong i ruah kho ṭhan dingin caan sunglawi kan hmuhmi Pathian dawtnak, zaangfahnak thawng a si caah hmaisa bik ah kan Pathian cungah kan i lawm tuk. Pathian min kan thangṭhat. Kan dohthlennak a nunnak a pe cangmi kan pasalṭha vialte hna zong upatnak kan pek hna. Ral a do cuahmah mi kan ralkap vialte hna, mino vialte ka hmun in kan thinlung dihlak in upatnak kan pek hna i dohthlennak a thazaang chuahtu hmunkip ah ummi Chin mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak bia kan chim ṭhan. Kan dohthlennak a dih hlan lo te thazaang chuahṭi ṭhan dingin kan in sawm hna. Cun a hlei in Chinlung Media a rak kan zoh lengmangtu Chinlung Media ah thazaang a pe i chawva a rak pemi Chinlung Media kan family kan van ti ko lai ti. Nan zapi te cung zong kan i lawm tuk. Tuni tiang, nihin ni tiang thazaang na kan pek, na kan dirpinak thawngin le Pathian thawngin tuni tiang kan kal khawhnak a si. Tuzan zongah kan ralkap hna caah zeital a ṭhahnem hnga maw tiah tu bantukin nan fale ka hin kan van lang ṭhan i kan tlangaunak dongh tiang te nan rak kan telpi ṭhan nak lai kan van in sawm ṭhan hna. Tuzan i biachimtu ding kan sawmmi hna kan pa le ka hin kan pa Pu Lawm Bik, kan pa Evan Pu Ral Hmung an pahnih cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tlangaunak i bia van chim zong hi mi ṭhenkhat nih cun caan pek an i harh ngaingai. Cun online i biachim a si tikah a sensitive mi tete hna chim sual rel sual um tawn i ramdawt taktak lo ahcun tlangau i biachim hna hi an i harh ngai tawn. Hika hin kan pale pahnih miphun an dawt caah tuzan ah tu bantukin caan sunglawi a kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak bia van chim ṭhan kan duh. Tuzan kan tlangau hnawhchan hi kan ralkap hna caah chawva zeitel a chuak hnga maw, an thaithawh zanriah caah zeitel ṭhahnem hnga maw tiah kan aumi a si bantukin a rak kan zohtu paohpaoh nih khan thazaang rak kan chuahpi ṭhan cio dingin kan van in sawm ṭhan hna. Sile bia lei ah kal colh ko hna usih law kan share piaktu hi tu hi minung 30 te lawng nan si rih i minung 150 hrawng kan van phan cang nain minung 30 hrawng lawng nih na kan share piak rih i kan zapi tein zei kan ti hnga thazaang van chuahṭi ṭhan hna usih law lungrual tein voikhat cio tein van share hna usih. A kan zohtu minung 121 kan si. 121 nih van share hna usih. A zohtu minung 300 400 hrawng van phan colh usih law cuticun biaruah kha nuam ding si tluang ding si. Zei kan ti hnga a kan zohmi paohpaoh a share lomi paoh nih kan share piak colh dingin kan van i sawm ta hna. Ka hin kan pa Pu Lawm Bi kan van sawm hmasat lai i amah nih tulio kan ram dothlennak kongah lung ummi tete chim a duhmi hmaisa bik ah van chim dingin upatnak he kan van sawm colh lai. Papa Pu Lawm Bik, nangmah sin caan kan van in pek. Ah, siseh, Pu Cawn. Ka lawm tuk hringhran. Ah, keimah nih hin ka miphun le ka ram caah hin hitihin bia zong ka chim kho ve te lai i miphun ka dawtnak hi ka thinlung in maw ka dawt lai i ah, hi bantuk chim khawh lo, rel khawh lo in ka um lai timi hi keimah cu zungzal in kai ruahmi si zeicahtiah cun keimah sining te hi keimah in kaa theih caah khan ah, kha bia te kha ka vun chimmi si i mi fim ka si lo, mi thiam ka si lo, cathiam ka si lo, degree a ngeimi ka si lo. Aa tung lung hmanh ah aa tung lung ziru bak khi ka si. Asinain keimah ka hmuh khawh tawk te le ka theih khawh tawk te kha ka vun chim ko lai i chim sualmi, rel sualmi um zongah rak ka ngaithiam te u timi te kha a ngaihpiak zia tu kha vun ka thiam te ko u timi kha mu vun chim hmasa ka duhmi si. Hi bantukin caan ka hmuh caah Chinlung Media tlangaunak i rianṭuantu, rian ngeitu kan pale nan dihlak cungah kai lawm tuk hringhran. Hi bantukin caan ṭha ka hmuhmi cungah Pathian min zong ka thangṭhat. Ka chim ka relmi hi mipi lungfahnak si loin mipi kan i fon tomnak tu ah cang hram ko seh ti zong kha ka thlacamnak a si. Cun Lailei i ummi kan ralkap hna nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan hnulei tein kan in dirhkamh ko hna. Nan tha der hrimhrim hlah seh. Nan zaang ui hrimhrim hlah seh ti zong kha in chimchih ka duh. i keimah le ka cuanh tawk le keimah le ka hmuh tawk kha ka vun chim ko lai i atu i kan ram i ral kan thawhmi hi kum li kum nga lei kan panh thluahmah cang i ka zoh ka zoh ka zoh i Bible sianginn a kai i ramdang i Bible sianginn a kai i sianginn an dih bakin sponsor an kawl an kawl i Laitlang ah Khrihfabu an dirh bantuk hi khuma caan ahcun ka lawhter. Hika lei ah hin support team kan um. Lai lei ah khan mah le pengtlang kip in CDF te hna phuai phuai in kan dir tikah khan Khrih a hme tete in kan i ṭhenṭhek dih tikah khan ṭhawn tuk in cun kan ṭhawng lo ti khan keimah nih cun ka hmuhnak si. Hi zong hi a hlan ah khan ka rak chim bar. Kan pastor te, evangelist saya te, hihi an lung a fiang hnga maw timi zong kha khua ka ruah. Kha hlan ahcun kan kan Laitlang ah hin ka rak theih balmi cu Baptist le RC hi ka rak theih bal. Mah hnu ahcun Khrihfabu hi a rak kal a rak kal rak kal i tu cu inn li inn nga te an umnak khua zong ah khan Khrihfabu pahnih pathum te hna um tikah khan ai daw komi zong kha an vei an i rem ti hna lo. Khi ti hin a kal tikah chim ka duhmi zeidah si ti ahcun atu ah hin Khrihfabu kan dirh lo timi hi pakhatnak ah chim ka duh. Min Aung Hlaing ralpi kan doh. Kan thi cuahmah, kan thisen a luang cuahmah. Atu hi kan ralkap hna nih kan Chin rampi ah hmawngpi an ṭhiam tiin kei cu ka thinlung ah a um. Hmawngpi an ṭhiam i hi thingpi an, an haunak ah hin hma zong an hmuh, an nunnak tiang a liam. Hi hmawng an ṭhiamnak ah hin a thawkka ah khan cun He chet tiah revival tlak bantukin kan tla i chet tiah phaisa kan tho hna i khe zan zan khat ah a ting ting te hna in kan vun thawh. Atu hi facang ah ding lei ah khan rawl ṭuan ding lei ah khan a tangmi si cang. Kan Chinram ah kan zoh si ahcun kan lo hma hi kan lim dengmang. Kan lim dengmang cang i atu ah hin thazaang hi phuk tiah vun chuah ṭhan u si law timi te hi mipi lei sawm kan in duh ko hna. A hlan i phaisa kan rak thawhmi vialte le thazaang kan rak chuahmi vialte kha kan daithlan a si ahcun ram a rak bua ṭhan lai i atu ah kai ding in kan Chinram ah kai ding in an rak i timh. Khakha belh kha volh ding in an rak i timh. Khakha atu ah hin biatak tein kan khamh a hau. Biatak tein thazaang kan chuah a hau. Caah cun ka Chin miphun hawi hna, ramdang kan phanhmi hi a sasawh in kan phan lo dakaw. A sasawh in kan phan lo. Bawipa nih kan miphun le kan ram ah amah sunparnak lianngannak hi dirh a duh cang caah nangmah le keimah hi dakaw cu a sunparnak le a lianngannak a dirh khawhnak hnga ding caah Satan ralpi do ding in rian an kan khinhmi si cu na chawhlawn te kha zeikhom a si ah fanghra si zongah fangkul si zongah zaanghlei rak cawi ko. Naa ngaichih bak lai lo. Rak pe hrimhrim. Cun keimah hi Salt Lake City, Utah ah ka um i Utah i ummi ka hawikom ṭha vialte hna, ka Chin miphun hawi vialte hna, Chin miphun ka si ko, Chinram hi ka dawt ve ko na ti si ahcun na chawlhawn te kha vun chuah ve ko tiah zaangfah ka din nawl. Atu zu ṭha ummi ka u ka nau pawl hi thong hnih 21 22 hrawng ah khan cun a name ci bak kan si ve. Atu hi kan zeidah ti khah vun tho u ti kha sawm kan duh ṭhan ko hna Jesuh min te in mu. kan miphun le kan ram caah zaanghlei vun cawi ṭhan ko timi kha ka vun i nawl ko hna. Cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun kei cu ka chimmi hi ka thinlung ah um tukmi si caah khan ka rak ruah zungzalmi si caah khan ka rawng lei i ummi kan ralkap hna zong zeikhom a si ah Khrihfabu kan dirh lo. Nan nunnak nan pek, nan thisen nan thlet. Kan miphun luat seh timi tinhnak nan ngeih. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I funtom lo ahcun kan ṭhawng lai lo timi cu kanmah nakin nanmah nih nan theih deuh. Zeikhom a si ah tinṭan hi ṭuk maṭak in kai si loin zeikhom a si ah ka chim peng ko lai kei cu. Bawlung ṭim hmanh nih bawlung puai a chuah hlan ah cu ṭin thlakhat thlahnih an cit hmasa. Mah hnu ah bawlung puai ah chuih ding ah an chuak. Cu ve bantukin hi tluk in a liannganmi nunnak a dihmi puai sawsawh a si lomi thisen thletmi ah ṭuk maṭak tein tinṭan nan kai i khiti khan nan ral a chia ka tinak si lo. Nan ral a ṭha tuk. A cawngmi le a cawng lomi cu kan i lo hrimhrim lo. A cawng lomi nih cun zei paoh kan tuah kan ṭuanmi hi amah le a lam tein a kal lo. Cucaah cun ṭha tein tinṭan kan kai piak u. Ral nan doh hlan ah hin a do ṭimi CNA he nan i ṭuai ding a si ahcun CNA he hin zeikhom a si ah a tlawm bik ah zarhkhat zarhhnih tal hi cu tinṭan kan tuahpiak u law mah ti cun ral dohnak ah hin kan thawhpiak hram u. Cun atu zong Chinland Council lei in funtomnak Chinland Council ralkap i funtomnak an timi zong ah hin zaangfah tein pakul nan si ah 30 nan si ah pahra nan si ah mah ka zawn te ah khan nanmah le pengtlang cio in rak kan thlahpiak hram hna uh ti zong kha zaangfah kan in nawl ko hna. A voikhatnak cu kha vialte khan si hlei si ko seh law a hnu ah caan um si ahcun kan vun pe ṭhan te lai tampi lunglawmhnak ka ngei. Siseh ka pa kan i lawm tuk. Se kan pa Pu Lawm Bik chimmi ṭha taktak i tuni chimmi te kha Bible siang kai mi hin tahchunh mi kha te Bible siang van kai i siang nan chuah bakin sponsor an kawl i Khrihfabu an dirh na timi te kha atu kan dothlennak hin a van tahchunh mi te kha kha zawn te kha tu lio khi la siseh lai ṭawnnak bantuk te khin ka tahchunh ve mi si i hi zawn ah hin mipi lei zong nih kan fian khi a hau i khati kan i ṭhenṭhek dih si ah khan cun kha bantuk supporter ca zong ah khan thazaang kha i ṭhenṭhek dih i ralkap thazaang zong kha i ṭhenṭhek dih i kan dothlennak kha saupi caan saupi kal hau dirhmun ah khan a kan chiah i cucu ralkap zong nih an theihfian i mipi zong kan theihfian hnu ah hmunkhat ah kan i fun ahcun hinak in kan ṭhawng deuh lai timi kha tuzan ah hin a biapi taktak mi si i van fun ve ta ka duh. Siselaw bia le van kal rih ko usih ka hin kan pa Pu Ral Hmung sinah caan kan van pek ve colh lai i mah na ṭha ti ning caan van la ve ding in upatnak he kan pa sinah caan kan van pek colh lai. Aw na phih na aw. Hello, hello. Ka nan thei maw? No, kan van theih cang ka no a thang cang. Okay. A chikkhat te thla van cam ta lai mu. Ona rike misa para na kimanda. Ona rike misa pana ra kimanda. Ka pa Sindung media tlang in miphun le ram Bawipa thluachuah vanlu phortu ding le lung a thawhter i lung a ṭhawntertu ding ah nihin ni kan ram ah kan petu le Vawlei ah hin Deuteronomy chungah Pathian nih an miphun an tam an tlawm rup in ram a pek hna. Na biakam bantukin ram le miphun a ṭhancho i Pathian duhning an kar kan hlan i Bawipa ral a tei ve i mah te ai uk i Pathian duhning an kar a hlangmi vawlei ah hin pennak nangmah an bochantu nan bit a va i na kawl i ahote nih hin dah keimah nih ka bochan i ahote nih ka hmai ah hin ka nawlbia an zulh tiah cumi hna thluachuah pek awk caah vawlei khuazaram kip ah na midai cho ti kan theihnak nih kan lung a kan lawmter i ona sikemita purana kimanda ona sikemita purana kimanda tuzan Bawipa nangmah ai aw in vawlei ah miphun hna ca thluachuah bia kan chimnak ah hin nangmah thluachuah pek dingin kan nunnak le kan miphun dihlak kan philh hrim hlah. Hna kan do kan sualnak vialte kan ngaithiam law lungput kan palhmi vialte ai rem ṭhan kho ding an le tummer ṭhan kho ding an le lungrual ṭhan kho ding an le lungkhat thingkhat miphun khat in ram a dir ṭhan kho ding an vawlei ah miphun thluachuah kan pe khotu kan biak Pathian a kan sertu nangmah na si caah hi caan ṭha hi a sunglawimi bia chuak khawhnak lai Thiang Thlarau in kan miphun thluachuah phurtu bia chuak ko seh tiah ka Bawipa Jesuh Khrih lawmnak thlacam pa Pathian Amen. Kai lawm ka phun hoi le ka miphun vialte hna Lai holh a holhmi siseh Kawl holh zong an tlawmpal te ka van chim ve than te lai. A voi hnihnak lei khi cu tuchun hi cu Lai holh in atu caan hi a tlawmpal te ka van chim ta lai. Pathian nih hin minung a ser tikah phungchimtu a ngan 12 a hme 33 ah amah nawlbia a zul ding bak kan ser kan si ti kha kan hmu. Tuzan ah nan sinah Pathian nih hin miphun pakhat kan sinak ah hin thla ka cam tikah Bawipa tuzan ah vawleicung ram kip ah mi ka phun hoi hna hi Chinlung media a ngaimi in casin kan ti lai cu ai changchang in a kal a thei dingmi vialte hna nih kan thinlung i ṭhawnter ṭhan i kan khut i ṭhawnter ṭhan i ral teinak lei ah kar kan hlan i vawlei cung kan ram a daih i hnangam lunglawm te kan um khawh ve nak ding caah kan nunnak hruaitu na bia siseh ti hi ka duh. Kai lawm ngai. Bawipa thluachuah pe seh. Sorry. Okay. Tuzan ah hin phungchimtu a ngan 16 kuat hnih phungchimtu ti cu chanralnak uk hnihnak a ngan 16 a hme pakua ta Asa sinah Pathian nih prophet hmang in bia a chimmi te kha Asa siangpahrang chan ah khan Israel siangpahrang nih a rak doh i ram a van lak tikah biakinn chung a ummi a sui a ngun vialte kha a lak le Syria siangpahrang pa bawmh a hal i Israel siangpahrang he nan na hawikomhnak kha chah law raldohnak ka bawmh na pa le kei pa cu aw ka pa cu hawikomh pen rak si kha a ti i sui le ngun a lak i Benhadad siangpahrang pa bawmh a va hal le cangkan Pathian nih na tlau cang Bawipa bochannak chung in na tlau cang na tlau cang Asa siangpahrang Pathian na cung a thin hang cang a ti. Zeicah Pathian nih hin vawlei cung khuazaram kip ai chawk i ahodah ka lung a ton, ahodah ka ṭhawnter lai, ahodah ral ka teiter lai timi kha a kawl ko ee a ti. Ca ka dawtmi kawl ka nau hna kan hnu lei ah khan kei hi san kan tlai lo na tein miphun na ram caah thilri kai khin i miphun ram hi a daih i. Pathian nawlbia he ai tlak in Lai miphun hi Bawipa duhning in tling selaw Ah, cozah rianṭuantu vialte hna hmanh hi mah le ram te Bawipa vawlei cungah hin ah, ramdang mi miphun dang Pathian a biami hi komh awk kan ṭhat lo ah, anmah idea le an cawnpiak ning le an zulh ning le an biak ning nih kum 70 hlei chung vialte influence a kan tuah caah kanmah te in na kan thim hlei ca na nawlbia zulh in aa dirhmi ram ram khat te hi phaisa hmanh ah hin Bawipa Jesuh Khrih cu kan siangpahrang si tiah ṭialmi aa phaisa te hna a chuak kho ven ram ram khat cu Bawipa dirnak nawl a kan pe ve law tiah ka duh ko ee timi te khi Pathian sin ah zaangfah ka hal tawn. Mah lio ah khan aa vei le nau voikhat khi nan tlangthla kan cam lio ah khan alan te hna zong kha hlan ah kan mitthlam a cuangmi ka rak suai. Cun zei ruang ah dah vawlei cung phaisa vialte hi dollar nih a uk dih na thei maw tiah a ka ti tikah ka ruat le ka theih lo. Vawlei cung phaisa vialte lakah Pathian min ai telmi phaisa cu dollar pakhat te lawng hi a um ee tiah a ti. Vawleicung holh vialte hi zei ruang dah Mirang holh nih a uk dih? Vawleicung miphun vialte holh tampi chuak nain zeicah vawleicung holh Mirang holh nih a uk dih ti na zei ruang dah si na thei maw? A ti tikah Siangpahrang Bacem nih amah phaisa ram phaisa bak a hmang i vawleicung ah hin siangpahrang pakhat nih amah phai siangpahrang phaisa hman i holh a lehtertu hi siangpahrang mah pakhat lawng a chuak. Cucaah vawleicung ram vialte holh hi uh, siang vai English holh nih England holh nih influence a tuah dihnak a si timi te khi ka thinlung a ra le mu cu ka Cu ve bantukin atu hi kan Lai miphun hna a luan ciami caan sifak bik kan si, nauta bik kan si. Aung San nih uh, kut meithal pakhat thlah loin lungrual usih a ti ruangah Aung San an thah le Kawl, Kawl pawl nih kum 70 chung an kan uk i Kawl zia an kan cawn. Zung kip ah firnak tein a khat cangmi ram chung in kha ram kha thutden kha a hninh i nihin ram thar dir ding caan ṭha a kan pek lio ah hin kan thinlung hi ral miphun caah kan nun ka pe ve timi kan hnulei ah khan tlang ka au kha CDF vialte siangpahrang bantukin ṭhutdan nan ser i uknak nan ser raldo caan a si Bawipa bochan nun thap pekmi kan si kan thianung Pathian si kal ṭhan usi tiah keimah te in live ah ka rak thlah balmi March thla chung ah khan a rak um. Cucaah ka dawtmi kul ka nau hna, kan miphun hi ralkap zong nih ah ka han sian e kan kan ralkap si hna u cun CDF Lai holh Thantlang peng Hakha peng CDF vialte nan si ah Pathian nih teinak kan duh taktak a si ahcun kan ṭhawnnak kan femphaisa ṭhutdan sernak ah khan sa Bawipa ka hmang ve Bawipa ral teinak ning na fapa ka mang zeitin ka doh lai tiah Pathian bochan in kar hlan ahcun tei lo ti a um lo. Kannih chan tampi cu kum 70 chung Kawl ralkap nih an kan uk le tlawmpal te ṭhut an kan van neih le cangka in Kawl ralkap saṭal bantuk kan uk colh hna. Ṭhutnan kan duh colh, hmunhma kan lak colh. Kha bantuk kan lungput kha kan ṭhumh lo ahcun techin fapar chan ah kha na lungput nih khan pengtlang na hrawh khawh i Lairam na hrawh khawh ti hi i thei ṭhan u selaw. Pathian bochannak in Lairam luatnak ding caah vawleicung chaw le va unau salo rualchan kaltak bak in meithal kai tlaih hi ka Pathian Miphun na ram luatnak ding ca kai apmi si, nangmah nih thluachuah ka pe ti Bawipa nih van innka awn hi an zoh thluachuah an pek i kuanlang le zenlak ah an zohkhenhmi pa na si kha a biapi tuk ee. Cucaah cun kan rak palh ciami, kan rak tuah ciami thil tampi um ko lai. Kan ruah sualmi thil tampi um ko lai ee. Kan ralkap vialte hnulei in Bawipa nih teinak peng ding chunchun zanzan in thlacam kan i bawm ko hna. Nan tha chia hlah u, a tangmi te Bawipa lianngan bik Pathian nih thazaang thar in pe hna selaw, ruahnak thar in pe hna selaw, lungṭhawnnak in pe hna selaw, kan mipi Lai miphun vawleicung khuaza ramkip thinlung zong raldohnak ah lungthawhnak kan pe ṭhan selaw, ral teinak an chungkhar remdaihnak Kawlram a daihtertu si ding ah Bawipa nih thazaang thar kan pe cio selaw, nihin i kan palhmi lam kha mer ṭhan in kan ruah sualmi zong um kho men lai, kan chim sualmi zong um kho men lai, kan tuah sualmi zong um kho men lai. Kan thinlung Pathian lei ah fon tawn ṭhan i Bawipa nawlngaihnak he hi ram hi Bawipa duhning ai hruaimi a daimi ram Pathian nawlbia ning tein a tlong ai uk ai hruaimi miphun na ram kan dir khawh nak lai kan ralkap vialte nan cungah kan Pathian thlarau umpinak le lamhruainak le kilvennak le o a hmanmi lungput diknak cun nan cung tlunter selaw uktu hruaitu vialte hna nan cungah Pathian ṭihzahnak in kan Lai miphun lung i ṭhen ṭhek ti lo lungrualnak cu kan dihlak cung kan biak Pathian nih kan pe selaw lungkhat thingkhat in ral a do ṭi khawh ning Bawipa kan biak Pathian nih thluachuah kan pe seh. Bawipa bochannak in karhramnak nun cu kan biak Pathian kan ralkap le cunglei hruaitu vialte hna le ai zuam cuahmahmi kan pa le nunnak hmang in a daimi le ai lawmmi lungkhat thingkhat in a dirmi miphun le ralkap ah kan ser hram ko seh tiah ka bia ka donghter. Bawipa nih kan chim ko ka khat ni cung Bawipa thar chuahnak pek pek ko seh. Amen. Amen. A ṭha kan kut beng tau sih. Kan i lawm tuk. Tuzan kan tlangau hi ka hin kan pa le kan pa Pu Lawm Bik a si ah ka hin kan pa Pu Ral Hmung si. Kan pa Pu Ral Hmung hi Evan si i Pathian bia saupi chimmi si i an pahnih in ram daw taktakmi an si i den ral kan tei khawh lai tiah sadu an thahmi kha an van chim i atu voi hnihnak kan pa Pu Ral Hmung nih van chimmi zawn ah khan vei ka pa Pu Lawm Bik hi van chap ve seh ti ka duhmi te cu khakha hriam kan tlaih tikah hin kan thinlung put hi biapi tuk i a cu hlan ah pakhat te van tenh ta kan duhmi cu a hriamtlaimi kan ralkap vialte hi kan upat dih hna. Kan upat dih hna i zeicahtiah an nunnak thap ngam bakin hriam a tlaimi an si tikah hin kan upat taktak hna. Cu bu cun a lenglei mipi nih hin a rak dirkamhtu mipi nih hin hi zawn ah hin hiti bantuk thinlung pu hna selaw hi zawn ah hin hiti deuh in kan kalpi hna selaw timi kha cu sadu rak thah phung si ve caah khan kan tlangaunak zong hi kan ralkap nih an rak hmuh tikah an rak ngeih tikah an rak kan theihthiamnak lai kha kan van tet ta duhmi ka si i kan thinlung put a dik si ahcun Pathian nih kan i tinhmi hi a kan pek lai. I kan thinlung put a dik lo a si ah khan cun ral kan dohnak ah hin teinak kan hmu lo sual lai timi kha phan bikmi phan ciomi ka si i atu ah kan pa Pu Ral Hmung nih van chimmi zawn ah khan Bawipa nih keimah zong hi a ka hman duh ve caah Chinram luatnak caah hiam ka tlaimi si timi lung rak pu u a timi zawn te kha ti ka pa Pu Lawm Bik kha comment van pekter ka duh i amah nih van chap seh ti kha ka duh fawn. Zeicahtiah mi tampi cu CDF kan ti lo mu CNA kan ti lo Kawlram pumpi huap in si ko seh hriam a tlaimi hi mi tampi cu hmunhma duh ruang le zei ka ti la khi ṭhutden duh ruangah hriam a tlai i mipi harnak a pemi tampi an um. Cucaah cun hi ṭawhlanzi kan tuahmi hi kan dohmi Min Aung Hlaing bantuk thinlung a pumi tampi nan um cang tiah mipi tampi a vuivaimi kan um ve cang. I cu bantuk boruak cu kan Chinram ah a phak lonak ding kha biapi taktakmi si. I tahchunhnak kan van lak si ahcun thlanglei Laitlang te hna zongah ralhrang an um ti lonak hmun ah mipi zalong tein an um ngam lonak hmun a tampi cang. I a te sa in van chim lem lo in ti kha boruak kha Chinram ah hin um pah thiam a cang i hriamtlai phu an tam tuk fawn tikah mipi nih le dirkamh an si fawn tikah mipi cung in cawlcanghnak kha biapi tukmi si kha zawn kha kan thinlung put a dikmi thinlung kan put a hau a timi zawn te kha ka pa Pu Lawm Bik nih van chap ta ding in le comment van pe ding ka van sawm ta. Siseh, Pu Cawn, kai lawm tuk hringhran. Atu ah a voi hnihnak caan ka vun hmuh ṭhan i kanmah le kan ruah ning te kha kan vun chim ko lai caah khan mu. Ahohmanh a rak fah sual a si zongah khan aw hi bia nih hin zeidah ka nun ah cawnpiak a ka duh timi tu kha khiti lei kap tu khan rak kan ngaipiak hram u timi kha mu vun chim ka duhmi si. Atu i kan pa kan pu Saya Ral Hmung nih a vun chim cang khah. Kei cu atu ah ramdang i a phanmi vialte hi atu i kan ralkap vialte nan hnulei in dirkamhtu dingah Bawipa nih an kan thlah tiin ka ruah ko hih. Hihi ka ruahmi bak si. Keimah le ka si khawh tawk in ka dirkamh hna ding bak a si timi hi kei cu ka thinlung ah um bakmi si. Bia in ka chim khawh lo zongah dam tein ka rianṭuanmi hi atu i Min Aung Hlaing ral a dohmi hna caah hin thazaang ka chuah ding si timi hi ka rak i ruah. I a thawkka tein 40 50 tein keimah le si khawh tawk hi ka rak i pek peng ve. Ahohmanh kha Kanpalet si ah, Mindat si ah, Matupi si ah, khi Palewa lei tiang mu, KKG si ah, atu Tidim lei, Falam lei a si ah, Vaurawng nih tlang an rak auhnak ah khan keimah nih hi phaisa rawn te hna hi ka rak thiam lo i mi kip hi ka rak fial hna. Ka rawn piak ve u law kan pek ṭhan ko hna lai tiin he tiah form ka rak cawn hna i ka rak rawnter ve hna. Chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun atu i keimah nih ka rak i ruahchannak le ka rak hmuh ning kha atu ahcun a rak i dang tuk. Caah cun hitihin ka vun thawk lai. Hruaitu ṭha si na duh si ahcun zultu ṭha cu na si hrimhrim hmasa hau timi hi mah ti khan vun thawk ka duh. Zultu ṭha na si lo i hruaitu si na duh si ahcun nangmah hnu an zultu cu na hrawh dih ko hna lai. Zeicah? Khuika in dah lang? Jesuh hnu zultu minung 12 in kha khakhan a lang ko. Khaka chungah khan a hnu bik ah Jesuh thahnak ding i khua a khangtu kha ahodah si? Judah Iskariot si ko lo maw? Cucaah cun ka dawtmi ka miphun, ramdang i ummi sporting lei i hruaitu nan si ah, Laitlang i ummi pengtlang CDF i hruaitu nan si ah, nangmah le nangmah kha bia hi hal ko. Kei hi aho hnu dah ka rak zulh i ka rak zulh lio ah khan nawl ngai tein ka rak um i hi dirhmun hi ka rak phan timi nangmah le nangmah kha bia i hal ko timi kha atu zan ah question tuah kan duh hna mi si. Atu ah hin kan ram chungah hin zeidah a cang cang tiah cun a hlan ah cun Min Aung Hlaing nih aihramnak a kan pek. Atu ah cun kanmah le kanmah aihramnak kan i pe cang ko hih. Hi cu al awk ṭha lo mu. Cun hi bantuk lungput kan ngeihmi hna zong hi zarh fatinte biakinn ah ai khawmmi minung lawngte kan si ko caah khan thawngṭha kan phuan tikah Pathian bia kan chim tikah tlang kan aunak i bia kan chimmi le kan thlacammi le Baibal kan relmi hi aa kaih maw kaih lo ti zong kha kanmah le kanmah in bia i hal tu si ti zong hi vun duh ka vun duh chih. Zei ruangah cucu ka chim ti ahcun atu i kan boruak le kan sining hi cuai ka thlai ve tikah ka thinlung hi a ṭap peng. Ka ngaihchia tuk, ka lungfak tuk. Cucaah cun hruaitu na ṭhat ko si ahcun na hruaimi ralkap cu an ṭha bak ko lai. Hruaitu nih tang naa dawl hmasa a si ahcun na ralkap vialte tang an i dawl dih ko lai. A ngai te lo kan ti si ahcun ralkap hi nawlngaih dakaw si cu nawlngaih nun dakaw an cawn cu a mikna khan hmu dakaw si cu atu cu nangmah kha nawl ngaih loin online cung in na duh paoh in bia na chim i na duh paoh in na au khuang i na ralkap vialte kha nawlngaih a duh komi kha mah na bia nih khan an thinlung vialte a hrawh dih tikah a u a nau a simi thah tiang kha nangmah na bia ka cung a chuakmi nih khan a ngamhter cang hna. ṭih a nung tuk ka miphun ka u le ka nau hna zeicah tiah cun kannih cu mi sawsawh kan si lo. Mi sawsawh kan si lo. Chinmi hi mi sawsawh kan si bak lo hi. Kan pale nih an chim zungzal. A dang Malaysia kan rak ra i Delhi lei ka thei lo, Thailand ka thei lo. Malaysia kan rak ra i a dang miphun vialte cu ramdang lei kalnak caah hin an i halh tuk kha. Kannih Chinmi cu kan i halh bak lo kha. Fawi tuk in keimah hi thonghnih kum ruk ah UN hmumi ka si i thonghnih kum sarih hrawng i sorry si thonghnih kum sarih January ni thum ah UN hi a hmumi ka si i mah thonghnih kum sarih chung hrimhrim khan UN in Malaysia in ramdang chuakmi hi ai pe thluahmah thonghnih 12 tiang ai pe thluahmah. Mah hnu khan cun a zawl thluahmah, a zawl thluahmah, a zawl thluahmah. Atu ah hin kan zawl ngai cang mu, kan zawl ngai cang. Chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih hi Chin miphun caah hin kan ram luatnak a hmuhnak ding ca le him tein Pathian bia zalong tein kan chim khawh, kan rel khawhnak hnga ding le amah kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah hin hi thil vialte hi Pathian nih cun a rak hngalh dih cia cang ko. Caah cun nang le kei hi a thlahmi bak kan si timi hi ka ruah. Cucaah cun hika hmun in kan umnak te hna in khua le ram i ummi kan ralkap te hna a mik va pek mu. Ana bantukin khi bia va chim. Kannih cu ka dawtmi ku le ka nau hna ramdang ummi cu mu. Raltuknak kong te hna ah hin kan i ceih ding a si lo. Phaisa lawnglawng hi kan thawh ding si. Cun ka vun peh rih lai. Pakhat ka thinlung ah um ngaimi. A hlan cu ka thei lo. Thong hnih 21 in nihin tiang CNA mawhchiatnak le soiselnak a tuahmi vialte forecast a tuahmi in siseh, media lei in siseh, hi bantuk tlangaunak ah siseh, a chiatnak le a tlamtlin lonak bia ka theih bak ah hin phuak ka khuaruah hal ngai. Nihin tiang ah hin keimah santlai lo maw si ka thei lo. CNA nih mah hna CDF cu an kah hna ee, an vuak hna ee, an phomh hna ee, an hrem hna ee, lam an kham hna ee timi ka thei lo. Cun mipi lei zong CNA nih mah ti cun an hrem hna ee, an tuah hna ee timi ka thei lo. Keimah chambau maw si ka thei lo. Asinain CNA complaint cu a um peng. A um peng. CNA sualnak hi cu an chim peng ka theih. Hihi ka khuaruah a har ngai. Atu ah hin a dang pengtlang nih sualnak an tuahmi le thil sual an tuahmi hi a lang in ka thei lo. Asinain a um ṭhiam ko. Media zong nih an chim lem lo. Sport team pawl zong nih cuka pengtlang CDF cu mati mati an um e, mati mati an sual e timi an chim zong ka thei tuk lem lo. Sinain voikhat tlang aunak ah CNA ṭhatlonak, media voikhat chim ah CNA chambaunak, tlamtling lonak chim hi cu ka thei peng tikah hin Ka dawtmi ka u le ka nau hna, CNA hi ṭha seh ti na duh si ahcun punpun linlin tein hika na policy le na kalpimi hi cu evidence ṭha tein la law chimh. Ruahdamh in cun bia kan chim tikah ruahdamh in bia kan chim tikah hin zeidah kan hrawh tiah cun mipi zei thei lo thinlung vialte kan hrawh dih. Atu kan phaisa thawhmi a zawl zong hi zei ruang hmanh ah si lo. Bia a chimtu hna nih bia kan chimmi ahhin chambaunak le santlaih lonak le dirkam phu an si lo ee, ral an tu lo ee, rian an ṭuan lo ee, an paw a puar ee, ei lawng an ei ee, an ding ee tiin bia kan chim tikah khan a cheukhat minung thinlung vialte cu khaka ah khan kan khar dih cang. Nangmah nih tah miphun ka dawt, kan ralkap ka dawt, kan Chinram hi luat seh ti hi na duh taktak ruangah maw mah bia khan na chim? Chambaunak nangmah zong na ngeih bantuk keimah zong ka ngei i kan ralkap zong an ngei lai. Atu ah mit Aung Hlaing khi zeitluk in dah a sual? Atu ah kan peng kan tlang ah tlaihhremnak thawng kan theih peng ko. I thah i nawnnak thawng kan theih. Kan theihmi vialte kha kan chim ngam fawn lo, kan rel ngam fawn lo. Asinain a politic ruangah maw cun raltuknak lei i thawngpang kan theih lo ruangah maw soisel cu a tam ngaingai. A donghnak i chim ka duhmi zeidah si ti ahcun atu nai ah kan vun chimmi te he Pu Cawn nih a vun ka halmi zawn te he kan peng kan tlang i kan tawnmi zawn in siseh, atu i kan biachim tlang kan aunak i kan holhrel ah siseh, hi zawn te ah hin i funtomnak ca i kan ṭuan khawh lo si ahcun i ralring ko usih. I ralring hram usih. Media kan si ah siseh, online tlang kan aunak ah siseh, i ralring hna usih. Kan i ralring lo si ahcun ṭhawnnak lei ah kar hlan si loin ṭumchuknak lei ah kar kan hlang sual lai. Cucaah cun ka Chin miphun hawi dihlak vialte hna, nang le kei kan rian a ngan bik cu Pathian nih nihin caan tiang ram thumnak ah a kan phanter i company ṭhaṭha ah sushi dawl zong sushi rian zong ṭhaṭha kan ṭuan, thingthei dawl kan ṭuan, mah pumpak business ar kan zua, phaisa tampi kan hmuh. Kan hmuhmi chungin zakhat zahnih te 40 50 te cu kan ralkap caah Kutsamh ko hna usih, kutsamh ko hna usih. Kan zaangdel hrimhrim hlah seh. Hihi chambaunak lei lawng tein kan chim a si ahcun a donghnak ahcun a chimtu ralkap kan ralkap ka dawt ko, kan miphun ka dawt ko tiin a titu kanmah lila, kanmah le kanmah thazaang kan i ṭhum a si. Cucaah cun pakhat le pakhat thazaang pek zia i thiam hna u sih. Kan ralkap thazaang pek zong thiam hna u sih. Kan kan suingun chawva zong pe hna u sih. Hnulei ah i thawn hrimhrim hlah u sih. Hnu thawn awk kan ṭha ti lo, hnu kial awk kan ṭha ti lo. Kan tei lo si ahcun Laitlang kan kaltakmi hna kan u kan nau vialte kan hlo dih ko hna lai, kan hlo dih ko hna lai. Cucaah cun zaanghlei cawi in kan kut samh ṭhan rih ko usih timi te kha ka vun chim khawh tawk si ko seh. Kha tampi lunglawmhnak ka ngei. Se kan i lawm tuk. Hmm. Kan pa Pu Lawm Bik chimmi ṭha tuk si. Atu Chinram i kan ralkap pawl nih sakhan an lak ciami pawl vialte zong khi ralhrang lei nih lak ṭhan khin i tim ve cu mu. Lak ṭhan khin i tim ve tu khi thazaang tampi an van i sersiam cuahmah lio si i kha lio ah khan kanmah lei zong zeitindah kan ṭhawn lai i kan ralkap hna zeitluk in dah kan rak dirkamh cia hna ready te kan rak um a herh kan ti lio ah khan mipi nih online ah phunphun bia kan chim tikah kan ralkap hna ṭhatlonak, kan ralkap hna santlaih lonak bantukin bia kan chim tikah mipi tampi in thinlung a rak hrawh i cuticun ralkap dirkamh ti lonak thinlung kha chuahpi i asinain khi Chinram i a rak kaimi ralhrang vialte a rak dotu ding cu kan ralkap hna ṭhiamṭhiam khan si cu mu. Kha bantuk tete nih khan hi kan ṭhawnnak ding a rak dawnkhan lengmang caah khan mipi hi dothlen lio ah kan i ralrin i kan i fimkhur a herh timi kha a si. Ṭha taktak hla ngai ta usih law kan comment ah ka van hmu i kan kan pudu nih van kan update rih lo nain Van Hre nih Van Hre Lungcawipi nih min chim duh mi nih ti min chim duh lo mi nih ti si men lai. Pi Hana le Cin Cin kha sawm nga ven request na ti hla fung khat va ve in kan request um i van kan sak piak ta hna selaw cuticun bia le kan kal ṭhan lai kan Hana nih a van sak hmasat lai i cu khawh cun Kan cin cin van pe ve colh te ko lai te. Bia le hla tin ṭhen lolo ko selaw hla kha van i pe lolo selaw te cu khawh cun update kan neih mi hna kha van pe ṭhan te lai. Hana hlasa ding van sawm ta usih. Hello siseh, lamnak tampi ka ngei. Ujon ka ora ko lo maw? Request a van kan tuahtu mi na chim duh lomi kan ṭa kan u na sia na cung ah lawmhnak tampi kan ngei. E, Chinram caah timi ka van i thim i cucu ka van sa ta lai ka lawm. Chinram le miphun nan dawt ruangah maw zamual lio Chinland vengtu ralkap pasal nusal ṭha hna nan biakam bang in nan thisen le nunnak nan pek Chin miphun caah. Kan dawi hna lai cun thar leng le val nih mah hngal lo Kawl ralhrang kan doh hna lai. Chinmi kan ṭan rualnak kan biak Pathian nih kan teipiak sehlaw. Kan doral lian Chinram in kan ṭhawl dih hna lai. Lungrual in do si kan ram caah. Ka tuar kho hrim lo ee CNA CDF kan ram vengtu pasal nusal ṭha hna. Vanlawng he mah kal lo ralhrang pawl nih bom in thlak hna Chin ram ah nan nunnak liam fah cu. Kan dawi hna lai chanthar leng le val nih mah hngal lo ralhrang kan doh hna lai. Chinmi kan ṭan rualnak kan biak Pathian nih kan theipiak sehlaw. Kan doral lian Chinram in kan ṭhawl dih hna lai. Lungrual in do si kan ram caah. Chun le zan it loin nan tuar fah cu ni le thla caan rel in Chinram caah ralhrang rual nih mitcaw bang nausin thlu lo le tar thlu loin hung kan that hna kan ram cia ah. Kan tawi hna lai chanthar leng le val nih mah hngal lo Kawl ralhrang kan doh hna lai. Chinmi kan ṭan rualnak kan biak Pathian nih kan teipiak sehlaw. Kan doral Chin ram in kan ṭhawl hna lai. Lungrual in do si Chinram caah. Upatnak sang bik kan in pek dih hna. Nau cin van peh ve colh ko ca. Update kan neihmi te zong kha van update chih te law sak dih in. Hello, siseh. Min langhter duh lomi hla kan request tu na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko seh. Zumtu nunzia timi ka rak sak lai. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngeih cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngeih cio ding theipar an si. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nih tlawm chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkauhnak nih Jesuh dawtnak ruat ṭhan u sih, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngeih cio ding nunzia an si. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawidawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawidawt na sining kha. Kawi dawt na sining kha i ruat ṭhan ma. Kawi dawt na sining kha i ruat ṭhan ma. Kawi dawt. Ka lawm. Na lai van chia pah runak cin na ṭha ko. Ṭha tuk ṭhiam to pal te kha van tang pah i na ṭha ṭhiam ṭhiam. Van hrei nih van in sik cang kha aw Mizoram ah tlung hlah kan ti kha na line chia tuk cang kha van in ti. Si velo kan line chia pa nan vun ka thei thiam mi cungah khan kai lawm. Update ka vun tuah lai i tuzan hi update ngaingai kan nei lo kan special speaker a simi kan pa Pu Lawm Bik nih dollar 200 he vun kan telpi kho i kan lunglawmnak zapei thang tak in vun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran Pu Lawm Bik family cungah Pathian nih le zain thluachuahnak pe hna seh law hlawhtlinnak he lam hruai ko hna seh. Ka pa Pu Lawm Bik he a kan ṭhut fatin te kut lawng in a rak ṭhu bal lo hitin phaisa he a kan telpi tawn pinah hlasa a fale zong hi laksawng a kan pe lengmang mi kan pa a si. Kan i lawm taktak si. Bawipa nih kan ram le miphun caah in thuam chin ko seh timi kha ka vun bet chih duh i lunglawmhnak tampi ka nei. Te kan i lawm tuk. Si tu zan ah dollar zihni kan kan ṭhutpi kan pa kan i lawm tuk cun amah umnak pawl zong kha van request pah hna tu kha ram tok ah khan te dothlennak tu ah khan cun he ti a thazaang chuah i top one bak kan si lai ka ti tu hi an uai tuk hna i tu zan zong thazaang van chuah u ti kha van sawm cang hna i umnak kha Utah lei in si rua i Utah lei i ummi rak kan zohmi popo kha kan kan pa Pu Lawm Bik nan theihmi si miphun ca he ti ai pe taktak ve mi si amah nan van dirkamnak ca zong ah khan ka han kut van sam khawh si ti kha kan van ten ta duh ṭhan. Asile ka han kan pa Pu Ral Hmung sinah caan van pe ṭhan usile ti. Tuan deuh kha Pathian bia he tahchun in van chim i a ṭha taktak i kan thinlung put kan i sersiam a hau. A hlei in kan ralkap hna kha ne tein Pathian bia van sawm hna i mu i khakha a herh bakmi si. I mipi lei zong kan thinlung put a dik a hau. Ralkap a ṭuan liomi kan ralkap hna zong nih thinlung put dik te an put ve a hau i Chinram dawtnak thinlung bakin ralkap he mipi kan ṭuan ti si ah khan cun kan Pathian nih khan a van kan bawmh lai i teinak kan hmu lai ti kha hmaisa a chim cang. Pathian bia saupi chim cangmi si kan pa hi atu caan kan van pek ṭhan lai i amah nih thlacammi Pathian bia rel pengmi nih bia an chimmi hi a nung taktakmi si ṭha tein van ngai ṭhan hna usih law a bia van pe ṭhan ding upatnak he kan pa Pu Ral Hmung kan van sawm ṭhan lai. Yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Ka ta ka hme kho lo. Ka lang lo e ban tua tua. Na aw ai thei ko, ka pa na aw ai thei ko, na mui zong lang ko. Ka mui ka hmuh ṭong lo ma. Sama. Se, na lang ko a ṭha dih ko he. ဆရာချန်အာဒီနေ့ချင်းလူမီဒီယာကနေစပြီးမှကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးကိုအားပေးစကားနည်းနည်းပြောချင်တယ်ရောက်စီတန်းအာတောင်ပန်းချင်းကနေစပြီးကိုရောဒီနေ့ကျွန်တော်တို့မရာညီကိုတွေကနေစပြီးတိတိမီကိုတွေနော်အားလုံးအားလုံးကိုဒီနေရာကနေကျွန်တော်တို့အားပေးစကားပြောချင်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အာတိုက်ပွဲဝန်ခါစချင်းလူမျိုးလွတ်မြောက်ရေးချင်းပြည်နယ်လွတ်မြောက်ရေးကုဒေသလွတ်မြောက်ရေးကိုကိုကံချမကိုတီထောင်ရေးဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့ဇလန်းတော်စလာခဲ့တော်ညလဲနှစ်ကြာလာတဲ့ခါကျွန်တော်တို့နှစ်ပေါင်း80လုံးလုံးအုပ်ချုပ်လာခဲ့တဲ့စရိတ်တွေကိုထန်ခုံကိုအမြင့်ဆုံးလူလူထင်းကုနေရာကိုကိုအုပ်ချုပ်မယ်ကုနေရာမှာဘယ်သူမှမဝင်ရဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေဝင်လာတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အာဒီနေရာကနေကျွန်တော်တို့ပြန်လည်စဉ်းစားကြရအောင်ဆိုပြီးမှဒီနေရာဖိတ်ခေါ်ချင်တယ်ဟိုတုန်းကမလတုန်းကဆူတောင်းရင်းနဲ့ရှင်မသေးအာဘောနော်စာအုပ်ဒိစာလုံးရင်းနဲ့ကျွန်တော်ဖျားဖော်ပြခဲ့တာတွေအကောင်လုံးမရက်တည်နိုင်ကြပါစေနဲ့ ကျွန်တော်နှလုံးသားပြောင်းလဲကြပါစေဆိုတာအာကျွန်တော်ဒီနေရာကအောင်ပါနော်ကျွန်တော်ရဲ့ထမ်းလန်းထက်ကနဲ့ပြောခဲ့တဲ့စကားရှိတယ်ရာဇဝင်6အခန်းကြီး16အငယ်ကိုရအာသမင်းကြီးကဣသရေလရှင်ဘုရင်ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကိုကျွန်တော်တို့စီးရီးယားဘုရင်ကိုဘန္တာတိုက်ထဲကနေအကုန်လုံးဆွေငွေကိုယူပြီးမှသွားပေးတဲ့ခါတင်ဒီဖယားအာကုမထွက်သွားတဲ့ကြောင့်ကျင်စာတင်ပြီဆိုပြီးမှ prophet တပါကပြောခဲ့တယ်လို့ထာဝရဘုရားသည်သူ၏မျက်စိကမ္ဘာလုံးစံဘသူကိုစိတ်အော်စိတ်တော်တွေ့တယ်လေသူတို့ကိုခံခန့်စေပြီးစစ်နိုင်စေဖို့ရန်အရှင်တဲ့လူတွေကိုရှာနေတယ်လေးငါးနှစ်ကြာလာတဲ့ခါကုနေမေဒေတာကုနေရာထန်ခင်းကြီးစိုးရဲနဲ့ဒီနေ့စစ်တပ်တီထောင်တယ်ဆိုတာကလွယ်လွယ်လေးတော့မထင်မိပါစေချင်ဂူထက်တောင်တိလာကြမှာပါနိုင်ငံခြားကလူတွေဟာကိုယ့်ရဲ့ဘောနော် bill တောင်မှအနန္တပေးရတဲ့ဘဝကနေတက်ကြွလို့စိတ်နာခဲ့လို့လှူဒန်းခဲ့တာတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့လေးနှစ်ကြာလာတဲ့အခါကိုနေမေကိုနေမေဒေတာတွေကိုထောက်ပံ့နိုင်မေအမြဲတမ်းထောက်ပံ့နိုင်မေလို့လုံးဝထောက်ပံ့နိုင်မှာမဟုတ်တော့လိုက်မီဖွန်ဝဲတဲ့ CDF က EAO mi kan pal vialte hi ka lei hi kan peng kan tam cio hi he an dir lai an kan thopan kho peng ko lai tiah rak ruat hlah u. Ni a rau tan a rauh ni i Bawipa nan lawmter lo ahcun hika mipi hi ramram khat dir khi zeitluk in a har phaisa zeitluk ko ramdang pehtlaihnak phaisa amah bak i ai tuahmi hmanh nih ralkap an dir khawh lo khi nan hngal. Kum li a van ro tikah zeitluk in dah hika leimi an har cang. Pek awk timi tete pek kho lomi zeitluk in dah an tam cang. Ni nih lungrual a herh ning, lungthin kawh a herh ning, kanmah le kan pengtlang te cung i nawlngeihnak chikkhat kum nih thum kan lakmi ruang i a nuam tuk i kan ruah sual i kan pengtlang lawng hi kan dir lai timi lungput kan nei ahcun kum nga a rauh ahcun zote mipi nih bill kha an i pe kho te hna lai lo, an i support te kho hna lai lo, nan dir kho hrim hrim lai lo. Cucaah nihin ni hi ral kan tei lai a tangmi te cungah lungthin i tha ṭhan i Pathian sin kal ṭhan i lungrualnak kan tuah lo i kan pengtlang te a dirhmun kan dir palek kan tuah lai cuti kan tuah lai siman kin ca ṭha ngai ai dawh ngai ko e. Sinan ral kan tei tikah cun mah le district cio in Zophei district, Lautu district, Mara district, Lai district ti zong in a um ko lai. Senthang district, Me district, a phuah phun in kan mah le kan district cio tein Bawipa nih ram i MP an i thim te lai i he an i zuam te ko lai. Natin atu ah ramram khat bantukin kan dir sual ahcun kan thazaang kha ramram kan dirnak ah khan raldohnak le rawl einak lei ah kal ti loin kanmah kan paling kan tuahmi ah khan hika lei CDF supporter vialte kan pa le zong saupi khua nan ruat ah kan pengtlang khi kan dirpi tuk ahcun kan cel te lai lo le ramram khat dir i ralkap no pawcawm timi hi zeitluk dah har kum li nan cawm tikah zeitluk dah har nan thei ko cang. Cucaah nihin ni ah hin raldo lungrualnak te hi cunglei hika ramlei ramleng i supporter vialte kan si ah cun hika lei i chawpetu vialte kan si ah kan lung khi ṭhawnter ṭhan u selaw hmunkhat ram ṭhenṭhek tuk i phaisa ai ṭhen zeihmanh vaivuan ummi kong ah hin ka lei supporter vialte zong khua tampi kan ruah ṭhan hau ko rua. Cun kan ralkap vialte zong lungrual tein Pathian sin i hmunkhat te dir i ni nikhat ah hruaitu upa si hnga ding Pathian na tuah te ko lai. Ca nihin ni lungrualnak ding ca biatak te thla kan cam. Kan ram ai kan thazang ai ṭhenṭhek dih, kan chawva ai ṭhenṭhek dih cang lio ah hin kan pale vialte hika i ummi chawva tho kho lo tu kan dihlak zong Pathian sin thla cam ṭhan hna usih. Kan thinlung thar ṭhan hna usih. Cun peng le tang i sport tampi kanmah pengtang dirh khawhnak ding kan timi khi pengtang kan dirnak kan tha mipi tha a bat tuk tikah khan cun a dir kho te ve lai lo le. Cucaah cun ramdang pehtlaihnak a neimi kan politician Edward he lungrual tein ramdang he pehtlai Pathian nih a luan ciami ca nih kan rak chim bantuk hin ram 60 70 hna nih bawmh te ding palen an nei. Kan pale zong nan khuakhan khawhnak kha lawng si loin Pathian bochannak hi ral teinak zo hruaitu na ka lawng nih Pathian a si ti i na miphun hna ral in meithal kuan chung in kuan le zen chung an kan kham khotu le ral a kan teitu kan ral hna thinlung a hninter i a ṭihter i ral hna kut in hriamhrei vialte le suingun vialte kan sin a kan pe khotu Pathian daw si cu Pathian ṭihzahnak in tiah hruaitu hrimhrim nih Pathian ṭihzahnak in thawk u silaw cun kan pale vialte zong Pathian ṭihzahnak le lungthin khuarua khe a laimi kum hra kum 20 i nihin ni kum li kan kal te kan dir ning hi kan palh ko hlah maw hika rem deuh kan hau maw timi hi tuaktan ṭhan hna usalaw lungrualnak he ral tei deng mang te kan si dei cik te lawng tang lio ah thazang chuah ṭhan hna usalaw teirial ṭhan hna usalaw thlacamnak he thinlung sersiamnak he kan kal ahcun dengpace dong hnih thum te lawng a va tang ko cangmi ah hin thazang chuah ṭhan hna usih tiin ka bia ka donghter. Bawipa nih kan chim khawh kaa khat ni cung thluachuah pe ko seh. Amen. Kutum beng hna lai. Tha tuk pa a tha taktak si. Tuzan nan bia hi nan pahnih in a tha tuk. Lung kai lunghuih taktak keimah zong tu na chimmi kha si i kanmah le kan peng, kanmah le kan tlang, kanmah le kan khua cio i ti kan dirmi hi a caan a si deuh rih lo i ral teinak tu kha pakhatnak chia phot hna usih law kan ta zapi te nih fun hna usih law thazaang chuah ṭi usih law ral kan tei hnu tu ah khan mah le peng le tlang cio kha cu herh ning paoh khan kan i hruai te lai timi kha biapi taktak mi si. A hnu le hmai tu kan thlen deuh tawn i te atu hi tuzaan ah lungfim na van kan chim i ṭha tuk. A donghnak lei bik ah ka hin kan pa Pu Lawm bik kan van a sawm ṭhan lai i a donghnak lei amah nih van peh ṭhan dingin van sawm colh ko si aw. Vai ah ka pa tlawmpal te na mui na mui kha na lang na lang ning kha a van fiang tuk lo e. Na background kha na duh le van thleng lawlaw ko law. Mah kha si ṭheo la. Le cincin an nih mi. Ṭha cang lo maw? Ṭha, ṭha cang, ṭha cang. Keimah zong takhan ka um ve tawn ko. Sorry si, sorry si, kan ngai ti mu. Ṭha cang, ṭha cang. Ah, zong a voi thumna caan ka vun hmuh caah ah kai lawm tuk hringhran. Ka chim cia bantukin ah keimah hmuhning le keimah ruahning kha ka chim thluahmah ko i ai pehton maw pehton lo ti zong ka thei lo. Nangmah nanmah nih khan vun pehton te ko u. Atu a voi thumnak i vun chim ṭhan ka duhmi zei dah si ti ahcun ka vun nolh ṭhan lai kan ralkap vialte Chinram luat seh ti a duh ruang i hliam a pumi upatnak kan in pek hna. Nunnak a pemi upatnak kan in pek hna. Nannih cu tuanbia dawh he nunnak a liammi nih vawlei a hmun chung nan tuanbia kan rak chim cang lai. Hliam a pumi zong nannih cu nangmah nih zu na din ruang sa na ei ruangah hliam na hmumi si lo i na miphun na ram techin fapa caah hliam na tuar kan in upat. Nang na tuanbia a zungzal in vawlei a hmun chung a hmun ve lai. Upatnak kan in pek hna timi kha vun chim ṭhan ka duh. Cun atu i kan pa nih a vun chim bantukin keimah zong nih vun peh ṭhan ka duhmi cu zeikhawm zeikhawm a si ah kan lung i rual ko hna usih. Kei cu Min Aung Hlaing ka doh ko lai. Kei cu hriam bak kaa tlaih ko lai. Ka miphun ka ram caah ka nunnak hi ka pek ko lai nai ti ko a si ahcun cucu Zeitindah kaa hlang law zeitindah um ti i keimah nih kan duhpiakmi kha kan ralkap vialte CDF lei kha a si lai mu CDF lei kan ralkap hna caah keimah ka duh ning le ka saduhthah kha ka vun chimmi si caah khan ka chim sualmi si zong ah khan amah duhnak pei si ve cu a saduhthah pei a rak si ve cu timi te khan vun ka ngaihpiak ko law timi kha vun chim ka duh. Ṭha tein nangmah nih na si khawh tawk in ralkap tinṭan hi ṭha tein cawng law timi te hi biacah kan duh. Nangmah nih na lungsi bakin a atu hi cu ral doh dingah ka tinṭan hi kai saihchiah bak ve cang ko tiin nai zum hnu in ral na doh ah khan cun Nangmah zong ralram na kal tikah nai lunghmuih lai. A mik na khan hmuh lawng kha si ti lo. Nangmah hrimhrim zong naa lunghmuih lai. Atu cu kan ralkap a cheukhat CDF lei hi keimah nih ka ruahnak si mu. Ral tuknak i nan thawh tikah hin A cheukhat cu thinphannak a ngeimi zong nan um lai. A cheukhat cu hruh ralṭhat in a ṭhami zong cu nan um ve ko lai. Asinain kan zoh hna tikah hin nunnak miphun le ram caah nan pekmi pawl tete hi ka zoh tikah hin nan chambaunak tete hi cu um pah ko rua timi te hi ka hmuhmi um ka hmuh tikah hin nunnak nan pekmi cungah hin lung ka lungfahnak hi tampi a um. Cucaah cun zeikhawm a si ah ṭha tein tinṭan hi kan kai piak u law kan pale an um ko CNA kum 30 hlei kum 40 tling deng cang kum sawm kum 30 le kum riat lei panh an si cang. Anmah sin te an ṭha tein tinṭan hi kan kai piak ko. CDF CDF ah kan um ko lai nan ti zongah a tinṭan tal cu mah ka khin dih ṭha tein kan kai piak u. Mah hnu in ral kan doh piak u law kanmah hika lei i tinṭan ṭha tein nan dih hnu i hliam nan tuar ah siseh nan nunnak a liam ah siseh kanmah zong kan si a rem deuh ka ti lai ta. Kan i lungsi deuh. Atu cu tinṭan nan tuahmi tete hi kei cu ka hmu tuk lo nain ral nan tuknak i hliam nan tualmi le nunnak nan pekmi ahhin a hmaan zong hmaan lo zong in va um kho men. A hmaan zong hmaan kho ma men. Nunnak liam do dingin nunnak a liammi tete hi nan um pah len timi hi thawng kan theih tikah hin kan lung a fak tuk. Aho paoh hliam a tualmi vialte hliam nan tualmi kan theih tikah hin kan lung a fak tuk. Cucaah cun zeikhawm a si ah hihi kan dohmi ral hi a sasawh ral an si lo. Annih cu zei khua hmanh an ruat ti lo. An hmuhmi paoh kha lung a si ah, thing a si ah, an pah, pah thluahmahmi an si. Hnu rak kir hlah u an ti si ahcun annih cu an kir lo hrimhrim. Pakhat hmanh an tan lo tiang hnu an kir lo. Kha bantukin a hrut ciami an si cang tikah khan kan ralkap CDF kan fale vialte zeikhawm a si ah hika zawn te ah hin thazaang kan in pek hna nak cungah hin miphun le ram nan dawtnak cungah hin ṭha tein nan tuahmi tinṭan te hi fekfuan tein kan tuahpiak hram u timi te hi tuzaan caan ah keimah ka thinlung ah um khawh lomi bia kha von chim ka duh. Cun khaka kan ralkap lei kong kha cu khaka va si seh law phaisa thawhnak lei kong ah khan ka vun chim ṭhan lai i Ka dawtmi ka u le ka nau hna, thih ngam hi tuahnak theih ti lo ahcun mu thih ngam hi a fawite cu. Caah cun nun ngamh hi a biapi deuh. Nun kan ngamh a si ahcun kanmah caah a nung ding kan si lo timi kha kan i fian a hau. Cucaah cun atu caan ah hin nun ka ngamh ko na ti si ahcun kan ralkap caah hin nung ve timi te kha vun sawm kan duh ṭhan hna. Cun keimah hi vel hle cun rak ka do hrimhrim hlah u, ka hawikom tampi nan um ko khah. Ka hin a run zohmi zong tampi kan hmuh hna. Khah na ka dawt ko a si ahcun Chinram na dawt ko si ahcun na kut rak samh ko zaangfah tein kan i nawl ṭhan. Fangkul a si zongah na ningzak hlah seh, fangkul nih tampi rian a ṭuan khawh ko. 50 a si zongah 50 nih tampi rian a ṭuan khawh ko. Na min vun hmuh ka duh tuk hringhran. Khah vun ka dirkamh u, vun ka daw ve u. Keimah nan ka dawt cu kan Chinram nan dawt si ko. Kei zei ruangah Chinmi ka si ve cu ta. Kan ralkap hna nan dawt a si. Keimah zong atu zan caan ah Mifim ka si lo, mithiam ka si lo, mirum ka si lo. Chinram dawtnak he bia ka chimmi si. Nanmah dirpinak ka helh i keimah nih kan ralkap dirpi kha kan ralkap nih keimah zong kha an ka helh ve. Cu ve bantukin kan dihlak in lungkhat tein kan ralkap caah kutsamh khawhnak thazaang la ṭhan hna u sih. Jesuh min tein kan in sawm ko hna. Nan thazaang dir hrimhrim hlah u sih, dir hrimhrim hlah seh. Zaang ṭhawnnak thazaang vun i la ṭhan hna u sih. Atu zan caan ah hi bantuk in hika hmun i kan ṭhutmi hi kan fim ruangah a si hrimhrim lo, kan thiam ruangah a si hrimhrim lo. Kan ralkap hna caah ti hrai khat te a ṭhahnem hnga maw, facang pawng khat te a ṭhahnem hnga maw tiah hika hmun ah a ṭhumi kan si. Nangmah nih na theih dih ko. Facang pawng khat caah siseh, zitan bu pung khat caah siseh, na kut va samh ko. Zaangfah kan in nawl ṭhan ko hna. Atu zan caan i a kan ngaitu kan ralkap, a kan ngai te, te dingmi kan ralkap nan si ah, kan mipi nan si ah atu zan caan i bia kan chimmi hi kan miphun le ram caah aw keimah hrimhrim hi pei kan miphun le kan ram nih a ka helh tuk hi timi ruahnak thinlung a ngeiteltu si ding ah hin bia vun chim ṭhan ka duh ko. Na ngaih i na theih a si ahcun kei zong hi kan miphun nih a ka helh ve. Kan miphun caah santlaihnak ka ngei ve ko. Ziah mah ti hin dai tein kum sawsawh ko. Ṭhut caan a si ṭung lo. Kal caan pei a si hi, ṭuan caan pei a si hi, thawh caan pei a si hi timi thinlung te vun ngeih cio hram u. Hnulei kiltak awk kan ṭha lo, hmailei ah nawl kan hau. Kan ralkap hna nan zaang del hrimhrim hlah seh, nan ngaihchia hrimhrim hlah seh. Kan in dirkamh ko hna, upatnak kan in pek hna. Bawipa bochan bu tein ral nan tungnak ah Bawipa kha hmai ah kalter u law nan hriamnam nan kuan kha i rinh si loin Bawipa tu bochan bu tein kan miphun luatnak caah thachiatnak ngei lo le zaangdelnak ngei loin Thazaang kan chuahpiak chinchin ko u. Nan hnulei in kan in dirh ko ko hna tiah ka bia ka donghter. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Siseh, kan kut beng pah si kan i lawm tuk. Si, a ṭha taktak. Ka hin kan pa Pu Ral Hmung caan kan van pek ṭhan lai. Si herhmi te um si le donghnak lei ah mah nih caan van kan lak piak ṭhan si law tu kha kan pa Pu Lawm Bik nih a van mipi van kan sawmmi kha ṭha taktak i hlei in Utah lei pawl tuzan hi van chuak lo i ṭhapuan bak i chiahmi kan dai tuk hna i dothlennak kan tuah lio ah hin kan tei ciami hmunram zong kha ralhrang nih lak ṭhan ding an i timh peng ve caah khan cho chuak lak i kan lo hma i lim hlan kha cu ahohmanh kan rian ai lim rih lo ti kha kan ruah kha hau i mah lo ah khan cun kan i rinh dih sual lai caah khan kan ralkap hna caah hin tlang kan au mi si caah khan he tiah mipi lei zong kha kan pa le nan van in sawm lengmang mi hna si. Siselaw tu cu kan pa Pu Ral Hmung donghnak le bik cang kan van pek lai ma na share mi te van chim ṭhan ding van sawm ta sih. Ai lawm, Bawipa lianngan bik Pathian nih kan ṭa hramnak kan theih piak selaw. Ni ni hnulei ah hika hmun tein Chinmi lungrualnak ding ca le ral kan teinak ding ca le Pathian ah kan pekmi ram te ah zalong tein kan biak Pathian a lunglawmhter le a nawlbia zul in mifim cathiam aw ṭha muidawh ram ṭha ram a veng khotu hmun le hma Pathian a kan peknak lai. Ral kan tong a ṭhawng tukmi zong nih ral an tei hlei lo i a der tukmi zong nih ral an sung hlei lo. Bawipa ai sawm manmi paoh paoh cu vawlei ah miphun lian ah an cang zungzal ko. Pathian nih nihin ni ah kan umpi kan ralkap vialte kan mipi vialte hna kan ram a dai ri lo ti lungput he thlacam in i thlacam ṭhan rih hna usalaw chawpetu zong kan thinlung an la han bantuk kan pe kho lo zongah thazang chuah kan thinlung don pacik te lawng a tan lio ah lungdong lo tein thazang chuah ṭhan hna usih. Kan ralkap vialte zong Bawipa bochannak in to nan tei nan tei le atu cu tlawm te lawng hi tluk a ṭhawngmi ral vialte kha Laitlang kai kho lo ding kan kham khawh vialte atu cu tlawmte kha khate lawng dong khate lawng kha a va tang cang mi tluk ah kan tang cang. Cucaah i lawm usih, thazaang tho ṭhan hna usih, thlacam ṭhan hna usih, kan kut ṭhawnter ṭhan hna usih. Tlawmte lawng khap khat dong khat te lawng a tang cangmi ah han teinak hmu lak in ka hlang ṭhan hna usih timi tein ka bia ka donghter. Bawipa nih kan chim ko kha khat nih cung thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. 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 Siseh, sile donghnak lei kan van phan i tuzan ah kan pale pahnih ka hin bia van kan chimpiaktu caan sunglawi van kan pek i van kan ṭhutpitu kan pa Pu Lawm Bik, pa Pu Ral Hmung nan cungah kan i lawm tuk. Dongh tiang te online ah rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. I Chinlung media cu kan chim lengmang bantuk khan kan pale nih bia an chim tikah hin mah le hmuhning cio in chimmi ka si. Ahohmanh hnursuan duhnak thinlung in chimmi a si lo. Kan Chinram a luat khawh cang nakhnga, teinak kan hmuh zokzok nakhnga ding caah khan duhfak cio in bia an chimmi si. A bu rianṭuannak, hnursuannak le pumpak rianṭuannak hnursuannak ai tel lo i lungthiang tein Chinram dawt ruangah kan chimmi si ti kha nan rak kan theihpiak ṭhannak kha kan van in sawm hna i tuzan tiang Chinlung Media thazaang a kan petu rak kan zoh lengmang tu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk si le kan zapi tein bye bye kan i tuah hna lai i ti amang ṭha tinak ah chun ṭha tinak bye bye tuah hna usih law caan kan van dokter lai. Nan zapi tein mang ṭha u.